Izinto zibhalwe ngabantu bemoya kodwa zamkelwe ngabantu benyama. Uyabona ingxaki iwisile kuyo yeyokubana inamaculo abhalwe ekumoya kodwa loo maculo asetyenziswa ngabantu benyama. Ingxaki yethu yeyobana isho ngecawa sizawuya kuKorintiyans 14 kuthi mna ke ngoko bazalwane ifundwa ngumntu ongalindelanga le nto ayifundayo. Thelo wabe nengoma benesiprofethi abe nalo lwimi lum xa ndizilwimi enkonzweni yam kuvulwa amehlo ubani usi-disorder ngenxa yabana lo mntu uyifundayo akayilindelanga uyibona uyenza ngeba ngumthetho. Ngumthetho kwathiwa xa uvula inkonzo yenza le nto kodwa akayilindelanga uyibona sikhonza phakathi kwamathambo omileyo. Andazi noba siyawakhumbula amathambo emtilini, sikhonza phakathi kwawo. Athi uyezekile wandihambahambisa umongcwele ndawajikeleza ayemna kakhulu. Haleluya! Inkonzo yokuzukisa ingamathambo, ndinicelele kunzima. Into ebuhlungu umntana ohleli phantsi obukela inkonzo yokuzukisa akasoze ayazi uba yintoni yintoni kanye kanye yona purpose yayo ngenxa uba yikho le nto ekusupposed ikhona. Abantwana bacinga uba inkonzo yokuzukiswa ixesha lokuhlabela intonga yakho, ixesha lokuhlabela intonga yakho. Ingoma ithandwa ngumama, hlabele le ngoma, funda ivesi. There is no revelation, akho nto ihlayo kaMoya Ingcwele ngenxa uba yinkonzo yona ikamoya kodwa inikwa abantu benyama. Zinto zikamoya zinikwa abantu benyama and banelisekile bona. Haleluya! I-90% yezinto esizenzayo zizinto zethu. UThixo unikwa the last 10%. Kuthiwa bona ungenza ntoni ngeli xeshana sizenzile thina ezethu ngenxa yoba bonke abazalwe entlango abanaphawu. Ingaba ithini i-way forward? Ithini i-way forward? I-way forward ithi singakhubeki kunje, masibuyele kolocal bethu siyolila kuThixo. Oh Nkosi yam, oh Nkosi yam, oh Bawo. Into ebuhlungu sibotshwe i-Assemblies of God, sibophe inyawo nezandla. Sithi sisafuna uyenza into kodwa ucinga uba izawubulala into zebandla. Liyintoni ibandla kanti? Uba uThixo ufuna ukwenza into kuthiwa izawubulala into zebandla. Uyabona ngoku ndiyathetha ndithi makubuyele emabandleni kuyolilwa kuThixo. Ndiba naloo picture man, singena sisithi bawo siyabuyela kubo. Kwankuba singasenzeka ezasingekasenzeka. Ithetha loo nto uba simkile kwindawo ekusuppose uba sikuyo. Kodwa ebuhlungu noba sibuyela sizawubuyela kuthiwe uMvulo lusuku lokuthandaza. Kuthiwe uLwesibini lusuku lekhwaya. Mabhekwe nezinqileni. Nezinqila zenzelwe i-fundraising. Zenzelwe only fundraising. Ezinqila aziyo laa nto sasicinga uba mazawuba yiyo ubana ziyotshisa kwii-neighborhoods zethu. Aziyo laa nto saziyo uba sicinga uba sizawumema umelwane sithi khawuze melwane uzova. Uzawumema njani umelwane uzawufika kuthiwa iingxowa zethu zihlile siyacela ke ngoku i-50 rand. Thanks nje bangcwele. Sizawubanja ilizwe elifutshane. Hey. Otata bam, omama bam, niyandiva uba ndithetha apha ndithethe phaya. Lo mntu umiswe apha phambi kwenu nguThixo ayingomshumayeli ncam. Kodwa yimeseji nje. UThixo makasincede. Thixo makasincede. Ubana ubithethwa ngumntu ongacacanga kodwa simva nguThixo. Ubithethwa ngumntu ongenagama. Uba kwilocal yam nabo yakuzwa le ntwana itheni ingathi sizama uzenza ingathi. Kodwa Thixo makasincede ngoba sikho sendaweni. Njalo. Ithi iBhayibhile yiyo le imiqondiso eyawulandela nabakholwayo. Sisitsho xa sithetha sithi asilandeli imiqondiso, kodwa ingxaki xa ingalandeli at all ithetha into loo. Ingathi meba sijonga emva sithi ayilandeli at all mos. Xa ingalandeli at all ithetha something is wrong. Something is wrong. Something is wrong somewhere. Ngoba imiqondiso ine-role eyidlalayo. Usibona silulutsha singasoyiki. Oh Nkosi yam, asiyazi le nto yokumoyika uThixo. Uyabona ngexesha le-acts apho uThixo besenza nangexesha le ndlu isesekuqaqawulini bayo, ubuhleli unoloyiko nalo. Uba Thixo ndigoni kuwe. Ngenxa yoba laa miqondiso ibikwazisa uba uThixo wale ndlu unamandla. Namhlanje siyakwazi uqhubeka sonile, siqhubeke ngenxa yoba asimazi amandla loThixo walapha. Sisibonisa sithi asilandelanga miqondiso thina. Kanti imiqondiso nguthi iBhayibhile uThixo engqinela, haleluya, abapostile ngemisebenzi yamandla. Kutheni engangqini kuthi? Ingaba uthi thina ayuni ngabona ba-right nini? Okanye something is wrong. Hayi. Khona into wrong somewhere. Kungangengqino sithe sathi umntu umve xa ethetha athi no, mna eyam ipati kuba ndibeke isandla nguThixo ozawuphilisa. Usikhupha kulaa kona yobana bendithe zawuthandazela abantu bathi baphile. Usikhupha kulaa kona because ngoku uyayiqonda uba kukho ipossibility uba uThixo angaphilisi. Ngoku mandithi nayo kwam ndibeke isandla mna ndiyekele kuye. Kanti yiyo le imiqondiso ezawulandela nabakholwayo. Ayisilandeli thina. Yabalandela abanye phaa phandle. Andithi I'm not aware of the false prophets ezenza ngemilingo yayo. Andithethi loo nto. I'm aware bakhona abenza ngeendlela zabo. Kodwa yiyo le miqondiso. Into ebuhlungu, siyakhula siyi-youth. I-youth umfuthu ubheka wayibona igcwala umhlaba wonke, igcwele umlilo. Wathi xa ejonge phambili wabona abantu abanomlilo abazawudla wonke umhlaba. Wathi fundisanani nina, njengoba nifundisana nje senzela uba nithi xa nidibana nabentlanga kungabi nzima kuni ukulugcoba ulwimi. Nathi zawudla wonke umhlaba ngenxa yoba you are well equipped, you are full of fire. Ingxaki, we are educating them, there is no fire. Sihle sona isenzo sokufundisa, kodwa ingxaki sisifundisela intshaba esizabuya ngomso zimapha sithi what is wrong with coaching, sithi what is wrong with dating. Kuzawu-address itopic nalazi workshop esinayo, kuzawu-addressa kubuzwa yintoni right, i-mission approach okanye i-coaching. You can address all you like as long as bengenaphawu, akho mntu uzawumamela. Iyaba imbinana enophawu emamelayo. You can address all you like. Zonke ii-topics endizicingayo ningazi-addressa. But there's no point because abanaphawu abantu bo-addressa bona. Banikwe izinto zikamoya bengekabanyama bona. Nkosi yam, iphi laa nto yayithatha amantombazana amahle iyohamisa esitratweni athi yiloo nto ukhona ozayo. Iphi laa nto? Iphi laa nto yayivusa nesisozipho? Iphi laa nto? Iphi laa nto eyayisithi uhlela ebhasini ithi awukwazi uthula wena? Iphi laa nto? Iphi laa nto? Iphi laa nto egqiba ii-universities? Umntu angene abe enrolled esikolweni afike athi bona nje ukhona uYesu osindisayo. Where is it? Where is it? Abakhoyo ngo excuse me. Uyabona ke meko? Yi-waiting room le. Yi-waiting room yabantu abatsha. Balinde umtshato. Waiting room. Abanaphawu. They do not concern themselves with God's business as Xa nive kakuhle amncede ixesha umtshato yi-idea kaThixo. Kodwa ingxaki abantu abangenaphawu, lo mntu akanane-purpose in life for izinto zikaThixo, kodwa ufuna i-partnership. Uncediswa njani ungena-purpose? Awuna-purpose, awunamthwalo ngento zikaThixo. All you want to be is a businessman. Sike sibave bethetha, athi omnye, hayi mna Thixo ndibizele ukuba kwi-business side, uba ndibize ukuba makashumayelele. Omnye athi, ndaye kuyingqina, ndaye kuyithetha, ndiyayihamba ngoku. Hayi, ndadlula kwelo qondo loba ndibe ndihambe ndithetha ndishumayele, no ndadlula, ndiyayihamba. Batsho namhlanje because uyayazi uba akanabo ubungqina ekuthiwa niyawuba ngamangqina am akuba ehlile phezu kwenu. Niyawuba ngamangqina. Noba singathi kubatsha bangoku sithi ngenele esitratweni niyoshumayela, ndicela uxelela siyanintlonta ngoba awunabo ubungqina obuza ngoMoya oyiNgcwele. Noba sinothi ngenani isitrato nishumayele, uzawushumayela njani amandla ungazange uwafumane? Uyalila kodwa, hayi umlilo siyabona. Kodwa ingxaki amandla la aza nobungqina. Waiting room. Singena sinxibe sibahle, uyasibona mos. Mane ngotsho uba ayiwanda ngubani ozawuvela kuqala. Ayiphelelanga iyadlula apha ngenxa yabazalwa entlango abanapha. Hallelujah. Awumyalezo uThixo andike wona. Sengathi uThixo angasivusa. Sengathi uThixo angasenzela inceba. Singavumi ukukhotyozwa yi-Assemblies of God. Singavumi uba ngamakhoboka isibambe iinyawo nezandla kuba singakwazi ubuyela kuThixo. Abangenayo ngala mnyango mabafike sisemadolweni, babuze baqhubeka ntoni, sithi sibuyela kuThixo wethu. Abantwana be-Sunday school mabaqale kuthiwa hayi mani, eqhela ngoba ngolwesibini beyikhwaya, kuthiwa hayi mntanam, sisifikele ukuqondela uba uThixo wethu akasahambi nathi, masibuyeleni kuye. Back to God. Back to God. Masibuyeleni kuThixo. UThixo wakhe wanika umfana engenagama, naye ndiyavala ndihlala phantsi ngoku. uJona, uYona, wamnika umyalezo for a city. Wabhatyaza endleleni, wabhatyaza endleleni, kodwa wathi wamanage yoma, naye engasazi bome njani phambi kwaba bantu. Wawudlulisa umyalezo. Into endigqibayo kuthiwa kwayikumkani yazihlazula iingubo zayo, yathi wonke umntu makubuyelweni kuThixo. Samisa.